Akibono baba. Mbuyande. Akiwende to makong'ure. No makong'unde toroche no makong'unde. Nakire rununete iga. Koze na kororo kunya minto akira rituko kerunje na Baba arosira korore nachire mina sana bado enkoro yako kongeti bado bakabono. Ese kibono. Bono kose asengenjo nabonde bunande tebe kigia koleta. Mbona mangana na kuborithiri nende baba gukonyuama. Aye bono ngikwale ko ngainera mboga gachete no korata kikumbe mino ne manyata nyasai meroro gake. Abatali nako ngaini to maite sasingino maite ndu mwanya bantu nduikiranite. Lakini nende sofa abuna to kwa naiga ebintu mbire ntukete bike ngole ngwise kwa nabo to kutakubogima. Nimbwate chikurukuru chinganga ibere na bintu bine none chiunkongote kandi ngyo wasekera chingogo mogo chagwa mwaka mago kose nako kire ngokumeti ngyo kumeli yani ngyo tugete chinganga chikurukuru satu chinganga ibere. Aye, my baby. Naki. Naki ogenda yake. Mbuyande. Njaba no maite ase muna narengereire. Matintete bintu bibe serious yake. Kwanza aitira matuka mange nanya gukora yanko miseti. Njaba maite bone bintu ntete bibe serious ase byakire. Bone gento narengereri. Nata yanaki. Kuna bono twachake naki otige skuru. Bonoche at least nkonyome. Koratiga. Nakibona kwateba. Come up again. Nata yanaki mate skuru mate ngotuchanda bali. Narengere naki otige skuru. Oche nkonyome. Okay. Oche skuru bono. Ya gaki ya abu ya incheti ngotiga. Njoma ngotiga. Cheti ngotiga. Kwanza nai gotenga ya utete gotiga. Otibono kayo na planet gotiga lakini tinda atiga. Madara simana arakoboli. Bono. No muyore lakini incheti ngotiga na totiga. Bwana gakina kitoko chandeka iga uroche chemistry ga chisabu. Actually that is my favorite subject. So konte binchenti skuru bona bana kibago chikurende. Bwana ntobwati chaye ga. Yeah, chaye oka. Chente tembe actually madam, madam. Madam. Tete tu moto sometai. Amonege jichangero. Yani chinganga. Chimbata. Nege tichangero. Pakige tichangero bado. Yebi ndabi kware wake ke kubo bwata ngai kwaru sitibono ulikuwa nadhani ni kwanje bono. Kusema sofa lende tikatutika yu yaliopita tuyatiga. Tukwana yabono enjira ngibangete bono nenjira ngo. Kwale kwanjo siboke tokana tuchakobogima. Yani njema de ngoba kumya bamuraba squeeze. Yani kwego monto nera simotu meke nimbwate sibisuneka nimbwate gorofa ningaga sijui nini kwani ebindebi igendo takero montonya tara kanye tagoti asengenjo obwanjani obokoru engoro ime tali bokoru ase binte byogoteba tigana goteba baba none ngombe kuruta chintacho uikoye bekire chumbi nya komena so tajinari tari kuinyore kuruta chintacho bono nje neje ngombe yu na gotebi igo bona samangana ina gotebiri kwale go accept tuchakubogima bona etoro chirungo ngainereri ole ngo chore kwende kanisa kwanza kanisa nanya gochikoruliso kore anatiga anya gochinja kanisa na kiobere to mokora tindi mokora njega mato mondo mokora goroka nale ninta to mondo maite lakini njo maite koko enda gochiga maite nje no maite munangonyo ya nchente tema nkore skuru ngende university one kenyoro ndobwate no mwana oyo mochiete university bono chine no mwana bana gaki baby koko enda university gaki ato no maite gaki muna bare gali muna abana basare gete muna gotiga nje egento ge kongiro
na masomoka mate gaki mate kongo boisana koru bone ndugu yane chegari mate bone na bana university muna basali geto mate abana bali muna bakugutaka iga bagutakira tiga gonte gase no mete mate bali babwata mario ningo mate lakini ebintu biresikane ebikong ya gaki tingo ko fail ebintu biresika jetingo tiga skuru pi skuru era kwa mwere turi gotiga ya tingo tiga pi turi gotiga bono na jetingo tiga tingo tigaro lakini no maete naki onye koko kora naki wacha kira marogoba kwa ngoro kieke wakora ki chemistry kwanza ya maete bana chemistry english tome tipi kwanza bana gesongo maete igesongere kyo maete bora na itire bintu binde na bigocha bora ntebiga ndo muyas in english no maete no mu yaro kire ase gento no in english ngote. Oh no. Okay, that is why ntubonere kwende skuru bono gaki abana baito. Skuru era ngogenda tole abana baito maite abana sana bakwiri tabia mama mwa. Bono ninje nintagenda maite baitire. Ya bwayo. Aya. Ano mokora nkiwa kware ko ngaineranga ngano bwate binde bionsi ko ngainera tare bosankwanga ase ngenjo ni maite nga moko iskuisi njangora ndaba iseka bangi monto ngainu ngaliene yane monto ngainu mogondo nimbwata kago iko chandeka Onga goite chikondo na bana mogongo na batokwanda tuchakubugima naye turigie bintu turi hamwe njoro chenda binyore tukurigitwe rama tukayonzi miaka nene ngobwate kwanza miaka abatinetera kibande miaka rengo miaka kangagirite na birabe 17 nenusuga Otulutine. Anya saima sawa turakini rende tore manya nande tindo chiko serakini okay njoma tena ngete kwende kanisa ande pastor ito yogutu yaturande bitige gatufundisha as youth lazima tuanje nyasaye mono nande kerota geto umwanju lazima ugo saba kwa funga kwa ngata matuko 40 alafu nalinya saya ako kuigora chinjira kwa omondo yungaki omondo bono nabakwereta aya bono kwabire kogoja ngio tachira togende kanisa to kora mangana itu ngate alafu tosaba inaendengereri tokore nyangi tobe engineer bono ake sabu na kiti anara kobole ake sabu na ki rio konya koende skuru konya bono ngoti kogenda igweka ligereri rio konya koende skuru nchene chae ga konya goite chae ko reiga twagachite mbakobole direct ya ente togende skuru mate muna tokonya ikaranse ga mongo ngoma na barasalie usiano tubwa ya gakimba onde tayo gosari kase ninche nkwanjete yani to kwana uya mpaka ngigo ngotogota ono bebe karangu nyangu nabo nguniga maite mpaka naigo nasiboka lakini skuru ntogotika taribo skuru era ntogotika lakini bona ngoko manage cha yeito maite echa ene yeito gase mama naro mama mino na kio mama mino ngase mama maite muna tata bamwangete maite bana mbako mokonya mbako wanja pia asoya secha onye talinche endugiane ngosoere cha kosukyo mugondo kera lituko ekonya kurata ya rie toko soma togo chukogoro obore mubo ya na kibona toga chenyombe nene togore gari bona ini nabo tokogora lakini omaito omugondo bwe chisoko munore bona gaki abana otutonyora abane ekenyoro tumaito cha ko bayiro tumaito ko chiarari abana niche nae ngase nongete ngwanjete lakini omaito omugondo bwe igo mugondo bwe kenyoro gaki no mugondo mana gaki no lazima togende school kwanza tosome toete ndengereria mangana iso esa gulimba no gwanje birigoro ye kanisa ndende itangende mbori sokoro yane mobori yani sokoro na ikawa na si ya chance libono sokoro sirire ngaki ogokora nere kusema somo choito kero monda kwe obogorera imani yae kusema sawa somo chitari bobe lakini imani yago nayo kwebogorera ebweka kanisa ki kwayeruka oterana eria gotenga mutuna magaga
Nere. Igona ndendengereria ng'ane eyo. Arafu macha kwe feedback. Igotolindenge gose bwanje tobosie mono. Naki kweigugo kweng'ata kwa chenje. Kweng'ata no kongo matengo tande na mitaba bosi. Paka kuota ya tigaroko. Nabona kororira ebono lakini genda yorengereri lakini tora enda tu tora buna to gukora. Kenda Gogwata ng'ende. Koso ko ngio naenda gukora. Tora ngaichi bado. Ngo nyasayo gocha kora kirichibu. Kero tu ng'atire tuachire kanisa tu no mete gwaka bakekonu ekonu bono ngwakore ekonu enero ngwaka bono no chocho na gakera bono nyagitari choche ochoche gwake ekonu bana lengeria igoro ye kanisa muna gwantebiri arafu na magane ekonu ayune gento ngwanda korengereri mago chokwa richibu sawa ke shida te ya engineering nganyete sawa bono tikarabia aya ikagochiamo Kyo muraba squeeze nje bako ngaina. Mbwata chikura kuru, mbwata chimba gaki nakuru bakegeticha. Sawa. Gweta kono kumweta so gweta. Nabo tora ete lakini njerende yose. Mana bo gweta motu na nyonya na itira gochimaiga. Lakini tarigo mineti. Mineti yani nyore nayo nyore eiga umete toko shine. Akioma baby. Lakini konya na komisiri mwe kwanya konkwanya mangana ya maya. Lakini to tige skuru. Skuru na kingo. To gweta na pi. Manu wacha kira mangana gweta na. Ko tige skuru. Ni mete bitine bigana biyenga ko koraga. Mete ba ko to kwana liete likabere. Okay. Ngo igusu. Tingo kwana bono. Lakini ogo promise. Saide. Owancha ni owega akimbocho wera akimo. Mate kwanza tigangote. Nja matoka bono na jakire gusimika gali mate na inarusti chaiga. Mate bono nte tonore. Onente. Oteto moto. Okonyakora. Ya. Ekenyorona ke. Mbuyande. De to chake kondora bono, ne? Chitinteti. Ya ga. Ya nkogota bwango. Na kiokogota bo. Titeti ngote chembuyande. Tutaiti obwe babo yonde nyambeki gali ekenyore. Timbo ati any competition, any competitor. Lakini maete abantu yande kwarengere naki abantu ana kibako chukukwa. Tukwa nayo. Tukwa ne about our life, our future kids. Wona ente. Nte to cha ko banga mangana abana gagi. Lakini aya tokwende school kwanza. Tokore. Togende university. Tobe chi graduate. Na kyo igote. Akyo baby. Akia na nganje na kyo kongira buje. Igobo ne school tokona. Taribo. School arongoira na tole. Ne pass mark. Lakini ngento kerekyo last month ina mate last manya kokwana kera litukonya koi. Kero mwisi olio nchandis. Orori. Ndi kagwetange nte tomo omwakoro Ori. Mwisi olio mate oli muna majetera mandere nte tomo omwake mpaka igu. Ai kiria ngase no ngamineti. Kiria macha. Wane ndokora naki. Ntoko enda gaki ko chimwena ningo gore no echa mate restaurant na kwankole. Ya nchente chips. Chips yoka. Chips ga kitinda ikirero. Nechai. Okay. Sawa nini twende. Sawa.